Sega na cava tale me da rusataki ga. Noqu dau lomani, noqu dau lomani, noqu dau lomani lewa. Yaloqu ko kauta, kauta vakadua. Ia e lomaqu au taroga lo. Ia e lomaqu au taroga lo. Gole mai na siga vou vei au edai. Se ivola ni gauna oqori me toqai. Dua na rosi e kamica na kena iboi. E kivi se salusalu me dau qoroi. Iri voli na yaloqu a tou a kila. Se ko cei e kali me mai vakatawa. Ko cei voli au a cegu qarai kemuni. Ko sini bula a vakatoka leiyadi. Ko toka vei au na siga koya. Noqu veici iko leqa vakaca. Ua bale noqu nanuma a vunia lo. Ena yaco ka me dina na gagadre qo. Qai nanuma Adi Mere wale Seseni Rosi. Veika kece a sa laiva me na qai noqu. Waraka e lomamu mau tukuna mai. Kalougata nomu bula gauna muri mai. Kalougata nomu bula gauna muri mai. Kalougata nomu bula gauna muri mai. Kalougata nomu bula gauna. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua na siga Vakaraubuka. Eda dau mai dabe tale tu ena vuku ni kena dau mai donumaki tu na noda yaua oqo ni na Botiboti. Ena vuku ni kena dau rogoci tu na veitalanoa lasa eso ena veibogi ni Moniti, Vukelulu kei na siga Vakaraubuka. Da vakavinavinaka kina vakalevu kina na kabani qo na Punjas celebrating 90 years, ena vuku ni nona veitokoni voli tiko mai ena loma ni vica mai na gauna balavu qo, eda sa mai tokoni voli tiko ga mai ena loma ni kabani qo na Punjas. Vakavinavinaka tiko yani vei kidavaki tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama o ni dau vata tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, ena vuku ni nomuni sema toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tu ga yani vei kemuni, bula vinaka Waisea, isa bula vinaka vei kemuni kece na itokani ni dua vata tale toka ga mai ena bogi nidai, ena vuku ni noda porokaramu vakarautaki qo, ena vuku ni noda porokaramu qo na Botiboti, ena vuku ni veitokoni tu ga ni Punjas celebrating 90 years. Vakabula tale toka yani qori vei Kalikasa Koroi, dou bula vinaka na sema tiko mai qori, vakabibi tale yani vei Vasiti Buto ni Takali Suka na Isoro, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai, Bulivou Jo Jekope, dua na damu, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na grog tiko ga qori mai Wainimaqe ena bogi vinaka nikua. Rupeni Tui Natewa, dou bula vinaka, bula vinaka. Cola vinaka vei kemuni kece na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Ena vuku ni noda porokaramu oqo ni na Botiboti, ena vuku ni talanoa lasa vei keda, au ciqoma tu ga e vica na kerekere era kerekere tiko mai kina na itokani mai Nakaile, Tokatoka, Tailevu, ena vuku ni talanoa lasa ka ratou kerea tiko mai me baleta tiko ga na dua na italanoa sa rogovaki oti tale ga ena wase ni gauna vinaka oqo. Oqo na italanoa ga me baleta na nodratou gole mai na dau nanamaki toka keda na tueni qo e Viti vei ira na wekada lewe ni vuvale era dau gole mai mai vanua tani, e? Na noda na italanoa ya. Na gauna ratou sa nanamaki tiko kina na vuvale ya, sa nanamaki sara tiko ga o koya na cauravou, na tacina qase, o koya me gole mai mai Peritania, British Army. Ia sa da kila tu ga ni ra qai dau yaco mai na British Army, era dau nanamaki tu ni vakalevu o ira mai na koro, ena vuku ni kena da kauta mai na kari, wai ni soqe, se wai katakata, se cava ga na kena na yacana vei keda, era dau kauta tu mai me memedra o ira na dau tu ina koro. Ena gauna sa ratou yaco mai kina, sa na vuku ni nanamaki ni vuvale, ratou nanamaki ga me ratou na yaco mai na nodratou vuvale ko ratou gole mai Peritania, me ratou mai macawa rua. Ia ena loma ni macawa rua ya, ratou kidacala na vuvale ni ra rogoca tale ga o ira na veiwekani era sa mani mai soqo tale ga ena vuku ni na nodratou yaco mai na lewe ni vuvale mai Bolatagane. Ena nodratou sa mai lako tiko na loma ni veisiga kece na loma ni macawa rua oqo, e yacova sara ga na iotioti ni bogi. Levu ni soqo na vakayacori tu, o koya na cauravou, o koya e toka yani vale, o vakatawa vale tiko yani. Sa tekivu vakila tiko o koya na levu ni mavoa, levu ni valu e sotava tu ena veibogi ena vuku ni soqo e dau vakayacori tu ena nodratou itikotiko ni ratou tiko voli na nodratou vulagi mai Peritania. Ia ena nodratou, ena nona gauna sa caka kina na veitalatala vei iratou na vuvale me ratou sa lesu tale, se caka tiko na gunu yaqona, oso drigi tu na loma ni vale. Sa vaqara tiko na cauravou oqo i vei na Gep me na kerea kina o koya vei tuakana me qai bau nanumi iratou na cauravou era veiqaravi tiko, me qai bau dua ga vei iratou e dua na kateni sava, me qai nanumi, me qai bau volia ni bera ni ratou sa biubiu sobu ki na airport mai Nadi ena vuku ni nodratou igolegole lesu. Na gauna sara ga me ratou sa tucake kina vuvale me sa caka na veitalatala, sa tekivu mai na regu mai ke, regu mai ke. Cauravou oqo dabe toka ga e sa ni tanoa, vata na nona sa vakila toka na mavoa ni gunu yaqona e vakayacora tu ena loma ni rua na macawa. Sega tale ni dua na bogi e cegu. Ena gauna sara ga me sa raica yani kina o koya, dua sara ga na Gep qo sa ratou lai, ra lai duri tu ga vei iratou na lewe ni vuvale. Sa duri tani toka mai vaqo o tuakana, sa kila sara o koya oqo ga na gauna meu se lai kerea rawa kina. Nona tucake ga mai bati ni tanoa ya, sa gole sara yani vakadodonu o koya vei tacina. Nona gole ga yani o koya vei tuakana, sa kerekere sara o koya vei tuakana. Isa, i tuakaqu, qai kerekere ga, ke sa o gole ga qori, qai nanumi keitou ga mai, qai volia ga mai vei keitou e dua na kateni airport. Mai na kateni sava ka dodonu me vakaraitaka yani o koya vei tacina, sa mani kerea ga yani o koya vei tuakana ke rawa ni qai me dua ga mai vei iratou na kateni airport, me vaka ni ra veitalanoataka tu ga i kea. Vakanuinui vinaka ni golegole ki na rara ni waqavuka ki na airport, sa mani lai cavuta tale tu kina na cauravou oqo me dua ga vua na kateni na airport. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia na noda italanoa lasu vei keda na bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni vei keda. Dua tale tu na noda gauna ni veidredrevaki ena bogi vinaka nikua. Ia, vakabula tiko ga vei kemuni kece na itokani ni dau sema tale tiko ga mai oqori, Kalikasa Koroi, ni bula vinaka Obi, Vasiti Buto ni Takali, Suka na Isoro, ni bula vinaka marama tau. Bulivau Jekope Dunadamu, ni bula vinaka, me nanumi ga vei kemudou na qoroqo tiko ga oqori mai Wainimaqe. Rupeni Tui Natewa, dou bula vinaka. Cola vina Nadi ga oqo vei Semi Ravulo, na vakalevu na sema tiko mai Nadi. Seini Vola Navanua, ni bula vinaka. Ni me nanumi tiko kina vei Savenaca Naro kei Sikeli Tawake, Repeka Navuga, dou bula vinaka. Ana Vueti, dou bula vinaka, me nanumi ga kina vei Seta, o Kini Ana, o Roni, o kei Baby Mili, e Dratabu mai Nadi. John Evo, cola vina, cola vina. Navaka Wailiga, ni bula vinaka, Kolenio, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga kina vei kemudou e Nadawa, vakabibi ga vei rau na tavalemuni rau Drua, rau marama ni Saueke Gaula mai Viti. Isa. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Au vakabula tale tu vei Steri, e Luvu na Koro, ni bula vinaka. Au vakabula tale tu ga yani vei kemudou, vei nomuni bu Liku, kei Qei Merlita, o Tai Inoke, kei Bu Mere, kei Nau Inosi, e Tavuya mai Rewa. Neo mai Ilave, ni bula vinaka. Mai Komo, mai Nayatulau. Malo, e. Vakabula tale tu ga vei Aisake Delai, ni bula vinaka. Lautiki Vikotoria, ouch, na tadra, Ratu Vula. Isa le. Aisake e Delai, ni bula vinaka, me nanumi ga kina vei ratou mai Kadavu. Seini Vola Navanua, ni bula vinaka, me nanumi kina vei Savenaca Naro, Sikeli Tawake, kei Repeka Navuga. Vakatale ga kina na vuvale nei Apisai Naro, e Ioio, se Yako mai Nadi, qo ga e Nailaga mai Ba. Vula Romo na Kalara, ni bula vinaka mai Kulukulu mai Labasa. Peni Uciwai, ni bula vinaka so mai Vanuatu. Ena nomuni sema tale toka mai, vinaka vakalevu na veivakaleleci tiko vei ira na wekada mai keri. Mosese Naua, ara na yadra mataqali mai Rakiraki Mid Road ena bogi nikua. Buna Vakabua, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Steri Dali Buki Drau, dou bula vinaka, me nanumi ga kina vei Lusiane B Rakavono, na luvena o Suliasi Vatulawa, o Koroi Rakavono, Luke Cagi ni Tabale, Sera Adi vata kei Naomi Caucau, e Tavua Levu, Tavua. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Bulou Lusiana, dou bula vinaka, me nanumi ga kina matuvale na Tui ni Cagi mai Navua, na vuku ni qo ga i Lautoka, e. Vakabula tale tu ga yani, vakabula tale tu ga yani qori vei Vula Romo Kalara, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani vei rau na keba tiko i Dodolagi, o Ute kei Pela, e. Peni Uciwai, me nanumi ga yani kina vei ratou mai na vuvale qori nei Ben Uciwai, mai Narere na Vosai Lot 13, kei ratou ina Sila Lot 19, se Waka ni Sila. Isa, loloma ciri tu yani mai Port Vila, mai Vanuatu, e. Isa, vinaka vakalevu, Ben. Rusila Vere, ni bula vinaka. Meli Yalayala Suru, dou bula vinaka. Ni nanumi ga yani kina vei Rai Tuvu mai Lautoka. Isa, Lautiki Vikotoria, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Asenaca Lagikula. Sa qai yadra mai na moce. Laitia Tuivuna, cola vina, cola vina. Broski Roman, oi, bula. Soane Patita Latu, bula from Tonga, brother. Isa, bula vinaka, bula vinaka. Malo, e. Tou, cola vinaka, Adi Bogitini, yadra vinaka. Me qai nanumi yani vei kemudou na sosogo na tiko qori, mai na koro i Vau mai Bau, mai Tailevu, vei Mimosa Neileba, Mitieli Momosi, Mikei Akisi, e. Soni Valu Tukana, ni bula vinaka, Mats. Isa, bula vinaka mataqali. Me qai nanumi yani kina na Bulini Wainibuka mai Tailevu, e. Mereoni Tuivaga, cola vinaka, cola vinaka mataqali, me nanumi ga yani kina vei kemudou na afternoon shift ga qori na Thames Hospital mai Niusiladi. Dos Taria, dou bula vinaka. Isikeli Tabakaucoro, ni bula vinaka, bula vinaka. Isa, ni bula vinaka Ratu Isikeli. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. E, Sadam Palpi Bainivalu. Isa, Mati Loloma Wai, Bayon Hall, Vunarewa, vakabibi ga vei Edwina kei Kurirau, e. Ma Nai Vatanimate Nakautoga, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua, ena koro vakaturaga o Navala mai Ba. Vakabibi ga na matavuvale na Nakautoga, Suka na Cagi House. Qo ga i Gasele, Yale, Kadavu, e. Wati Raibeti, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina o rau na sosogo na tiko ga qori, tamai Sia kei tinai Sia. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau. Biz Hunter, dou bula vinaka, me nanumi yani kina ki na Matsere, na Voqa kei Matakiwai. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Ana Vueti, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Bu Rosi, Taitai Simi, tamai Nada, tinai Nada, o Nada, Mana, Lela, Ilaitia, vakabibi ga vei tubuna Meli Bola, e Bure Kasivi, Sierra Leone. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena wase ni gauna vinaka oqo, vakavinaka kina vei Punja celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni. Sa na mai cava tale tu kina na noda program oqo, qai nanuma mo vakaleca mai na nomu veinanumi ena bogi vinaka nikua ena Messenger ni Viti FM. Daru mai veitomani tu kina me yacova na 12. Nanuma tiko, Kevaka o follow-taka tiko na Viti FM ena gauna oqo, like-taka mai. Ke? Like-taka mai, daru taleitaka mai na page qo ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Mark Vuniba. Ba, ni bula vinaka, Vuniba, e? Bula vinaka tau, vinaka vakalevu na